S'il y a de la vaisselle de la veille ou quoi que ce soit, ils ramassent, ils font la vaisselle, tac tac, mais c'est très rapide, très discret. Et on n'a vraiment pas l'impression d'être offusqué, entre guillemets, d'être un peu bougé dans notre réveil ou dans notre matinée ou quoi que ce soit. Vous pouvez choisir, tout est fait maison. Tout est fait en fait par le cuisinier dans la cuisine, dans la grande villa, qui est lui aussi très sympa, il vous ramène les plats, etc. Le soir où on est arrivé, faut savoir qu'on est arrivé à plus de 21h. Je crois que c'était 21h30, 22h. L'hôte, Aurélien, que je salue, nous a demandé si on avait mangé. On a dit non, mais au pire des cas, on prendra quelque chose à emporter ou quoi que ce soit. Si je peux vous proposer un tagine de kefta si vous voulez et tout ça. J'ai dit allez go, feu.